Berharap ada investigasi. Sepertinya harus, ya, harus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah jumpa lagi di channel Ahmad Hilmi Yusuf. Saya harap semoga kalian dalam keadaan sehat walafiat, dimudahkan segala urusannya dan dilancarkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Jadi, kronologinya seperti ini ya. Di hari Jumat tanggal 24 Januari 2025, ya tepatnya di pukul 3 waktu setempat, Agensi Penguat Kuasa Maritim Malaysia atau APMM itu sedang berpatroli, tepatnya di perairan Tanjung Ruh, Selangor, Malaysia. Nah ya, mungkin salah satu polisi ini melihat adanya kapal ya, kapal tersebut yang ditumpangi oleh PMI, ya infonya seperti itu. Dan mungkin mengejar. Akhirnya kapal PMI ini menabrakkan kapal yang ditumpangi oleh aparat APMM sebanyak 4 kali. Sampai-sampai PMI ini melakukan perlawanan ya menggunakan parang. Akhirnya APMM pun melepaskan tembakan. Dari kejadian ini menewaskan 1 orang, yang 3 luka-luka dan yang 1 kondisinya kritis. Simak penjelasannya di video berikut ini. Ya, APMM. Ya, berkaitan dengan kes tembak pada awal pagi lah, 24 hari bulan Januari yang lepas ni, kejadian tu berlaku di perairan Tanjung Ruh, Banting, di mana pihak APMM yang melakukan rondaan telah berserempak dengan 1 bot yang dipercayai warga negara asing, iaitu Indonesia lah, yang dipercayai sedang keluar daripada sempadan Malaysia ni. Jadi dalam insiden tersebut, pihak APMM pun ada membuat laporan polis yang menyatakan mereka telah diserang. Jadi dalam kejadian itu, pihak APMM telah melepaskan tembakan. Dan bot tersebut berjaya melarikan diri lah. Jadi pada pagi berikutnya, iaitu bila hari dah siang, hasil pemeriksaan lanjut pihak APMM menjumpai 1 bot ini yang dalamnya ada 2 orang. 1 telah meninggal dunia akibat kena tembakan dan 1 lagi dalam keadaan parah yang telah dihantar oleh pihak APMM ke Hospital Kelang. Dalam masa yang sama, 3 individu yang dipercayai daripada bot itu juga telah dihantar oleh orang awam dalam pukul 7.30 pagi ke Hospital Sultan Idris, Serdang. Mereka juga telah kena tembakan di bahagian badan dan keadaan stabil. Jadi 3 berada di Hospital Serdang, 1 berada di Hospital Kelang. Yang hidup 4 orang, manakala 1 telah mati dan dalam siasatan pihak IPD Kuala Langat di Hospital Banting. Jadi pihak APMM ada melakukan laporan polis berkaitan insiden tersebut. Begitu juga dengan pihak hospital yang telah menerima pesakit yang kena luka tembakan. Okey. Jadi pihak polis telah menjalankan siasatan di bawah Seksyen 307, iaitu cubaan membunuh, kanun keseksaan. Seksyen kedua bawah Seksyen 186, kanun keseksaan juga, iaitu menghalang penjawat awam menjalankan tugas. Dan satu lagi Seksyen 39 Akta Senjata Api, iaitu melepaskan tembakan di tempat awam. Okey. Melepaskan tembakan terhadap anggota tu, serangan tu serangan macam mana sebelum APMM melepaskan tembakan? Yang ni dalam siasatan pihak polis lah. Jadi adakah mereka cuba melanggar bot APMM ataupun ada mereka menggunakan senjata seperti parang dan sebagainya, bentuk senjata yang digunakan untuk menyerang APMM, dalam siasatan lagi lah. Okey. Dia keluar daripada perairan kita, tujuan dia masuk ke sini tu adakah untuk tangkapan ikan ataupun dia ada urusan pengedaran dadah ke apa atau jenayah? Buat masa ni kita tak jumpa apa-apa dalam bot. Jadi siasatan awal sekarang ni kita dapati kumpulan ini yang kita kesan ni 5 orang. Mungkin ada lagi lebih ramai daripada tu.
dalam bot tu. Kapasiti bot tu antara 15 hingga 20 orang boleh naik bot tu. Jadi kita percaya bahawa masa ini mereka cuba keluar balik ke negara mereka. Jadi dalam proses itu di perairan terserempak dengan pihak berkuasa APMM. Waktu itulah berlaku insiden ini. Jadi apabila ada pihak yang menyerang pihak berkuasa ini dalam usaha mempertahankan diri, mereka telah melepaskan tembakan dan mengena kepada sebilangan mereka ni. Okey. So yang kita jumpa sekarang 5 orang ni. 1 dah meninggal, 4 dalam rawatan pihak hospital. Dan kita sedang mengesan yang lain-lain mungkin ada dalam bot tersebut sewaktu kejadian. So semua dipercayai warga asing tak? Ya, semua dipercaya warga asing. Sekarang ni status yang cedera tu macam mana tu? Stabil. Stabil Polis sudah rekod statement. 4. Okey? Polis sudah rekod dia statement ke belum? Dalam proses lah. 1 sudah, 3 lagi masih belum direkod, but akan dalam masa yang terdekat lah. Semua ada dokumen. Data asing. Data asing datang Faizal. Yalah. Daripada awal lagi saya dah bagi tahu pendatang warga negara asing Indonesia, Maksudnya saya haram. dia masa jumpa ni tak ada dokumen. Masa kita jumpa 5 orang ni tak ada dokumen. Can I ask about the Kuala Langat, the 15-year-old girl's case? Remember the IP wasn't... Ni different case. Ini selesai Faham untuk yang 1 mati dan juga 4 yang selamat ni, umur dia orang range dia dalam dalam 30 hingga 40-an. Okey. Alright. One more. The 15-year-old girl's case, the key characters were released on bond, right? So have police completed the directives yang agency bagi? Almost completed. Kita tunggu laporan perubatan, postmortem dan juga laporan CCTV lah, laporan forensik. Kita dah hantar beberapa bahan bukti CCTV kepada makmal forensik. Kita tunggu laporan forensik ni dan juga laporan postmortem daripada pihak hospital lah. Sebelum kita refer balik, rujuk balik kertas setan ini kepada pihak DPP. There was a claim of overdose, right? Was there any evidence of overdose from the preliminary postmortem report? Analisis sampel daripada mangsa mati ni, si mati ni, ada residu dadah. MDMA juga. MDMA ni kind of ecstasy. Jadi kita perlukan laporan pakar menyatakan adakah amount dos yang jumpa dalam badan tu boleh menyebabkan dia kematian ataupun ada sebab lain dia mati. So kita boleh mengasakan ada residu dalam badan dia, tapi kita tak boleh kata itu adalah punca kematian dia. Jadi polis masih siasat dapat kumpul keterangan lain untuk mengenal pasti sebab sebenarnya dia mati. Okey? Alright. Banyak orang rasa supaya 3 suspek sudah dilepaskan walaupun mereka dijamin atau dijadikan sebagai pendakwa saksi pendakwaan. Itu apa pandangan? Ini adalah proses siasatan dan juga proses pendakwaan. Jadi ada kes-kes yang polis boleh selesaikan ataupun dapat mengumpul jumlah keterangan yang mencukupi untuk dituduh. Ada kes-kes yang pihak polis memerlukan masa. Maksudnya dia tak boleh lengkapkan dalam tempoh reman. Jadi apabila reman nak tamat, maksimum kita boleh tahan seseorang bagi apa-apa kesiasatan adalah 14 hari. Apabila ada keterangan yang tak dapat dikumpul dalam tempoh itu, kita tak boleh tahan mana-mana individu lebih daripada tempoh tu. Jadi kita kena bagi dia jamin. Walaupun kita beri dia jamin bukan bermakna dia tidak akan dituduh. Jadi seperti yang saya terangkan tadi, kita masih menunggu 2 perkara, iaitu laporan forensik dan juga laporan postmortem. Jadi selepas kita dapat 2 laporan ni, kita akan rujuk kembali kepada pihak DPP dengan cadangan tuduh lah. Jadi kalau pihak DPP mendapati keterangan yang ada ni cukup untuk dituduh, mereka akan beri arahan untuk tuduh. Lepas tu kita akan tuduh. So that's a process. Jadi orang ramai kena faham proses tu. Bukan bermakna kita tangkap, kita boleh tuduh terus. Jadi dia akan ada proses pendakwaan, proses mahkamah dan itu adalah part of the process lah. So ada kes yang kita boleh tuduh dalam tempoh reman itu, ada kes yang kita mengambil masa. Okay? Alright, thank you.
semua bermula dari adanya laporan kepolisian tadi, kemudian dari pihak polisi, IPK atau Polda Selangor, kemudian melakukan penyelidikan, ternyata terkait dengan kejadian yang berlangsung pada pukul 3 dini hari sebelumnya, masih di hari yang sama pada Jumat 24 Januari 2025, di sekitar perairan Tanjung Ru Selangor, di mana saat APMM atau Agensi Penguat Maritim Malaysia atau Bakamla Malaysia melakukan patroli, kapal tersebut dilanggar oleh sebuah kapal di mana terdapat 2 warga asing. Dalam kenyataan media atau press release tersebut tidak disebutkan warga negara mana, tapi hanya menyebutkan adalah 2 warga asing, dan warga tersebut berusaha menabrakkan kapalnya sebanyak 4 kali serta melakukan percobaan melawan dengan melakukan parang. Sehingga pihak dari Bakamla Malaysia atau APMM terpaksa melepaskan tembakan. Namun kapal tersebut berhasil melarikan diri. Ya, saya kira tadi saya sampaikan kepada para pimpinan TNI Polri, ya kan? Saya sampaikan peran mereka sangat penting. Mereka penegak kedaulatan, mereka penjaga kedaulatan, mereka penegak hukum. Jadi saya tekankan mereka harus menjadi pemimpin yang baik. Saya ingatkan bahwa mereka diharapkan oleh rakyat, mereka diberi kepercayaan yang besar oleh rakyat. Rakyat yang membiayai TNI dan Polri. TNI dan Polri harus mengayomi rakyat, harus melindungi rakyat. Dan saya tentunya minta TNI dan Polri, kita semua selalu mawas diri, selalu mengoreksi diri, selalu menertibkan diri, selalu menjaga disiplin. Dan saya tekankan mereka harus selalu di tengah-tengah rakyat, harus selalu bersama rakyat, membangun. Dari TNI dan Polri kita adalah tentara rakyat dan polisi rakyat. Saya kira itu, ya. Saya bicara secara nasional semua, ya. Ya, itu sedang kita tentunya berharap ada investigasi, ya kan. Tapi sekali lagi saya ingatkan bahwa jangan mau ikut-ikut dalam kegiatan ilegal. Kalau nyelundup ke negara asing, risikonya negara asing akan bertindak. Jadi rakyat kita jangan mau dibohongi oleh sindikat-sindikat yang berjanji ini, berjanji itu. Ya, kita waspada, kita ingatkan, tapi kita juga yakin bahwa pihak Malaysia akan melaksanakan penyelidikan yang terbaik. Ya. Itu secara garis besar kita bicarakan. Ya, nanti ada yang ngurus. Ya. Oke, terima kasih. Terima kasih, Pak. Didor Polisi Maritim Malaysia diduga saat lagi mau meninggalkan atau menuju ke negeri jiran itu. 5 pekerja migran Indonesia atau PMI ditemukan di perairan Tanjung Ru, Selangor, Malaysia. 1 orang meninggal, 4 lainnya luka-luka. Hal itu dikonfirmasi KBRI Kuala Lumpur pada Minggu 26 Januari kemarin. Wamen Perlindungan Pekerja Migran Indonesia, Christina Aryani bilang, 5 orang itu adalah PMI ilegal. Meski begitu, Christina mengecam tindakan polisi Malaysia. Dia menilai petugas melakukan tindakan penggunaan kekuatan secara berlebihan. Harusnya para PMI ilegal itu cukup ditangkap saja, tak perlu sampai hilang nyawanya. Kini pemerintah Indonesia desak Malaysia buat usut kasus itu secara transparan. Selain itu, pemerintah juga terus koordinasi untuk pastikan korban yang luka mendapat perawatan semestinya. Kementerian P2MI mengecam
tindakan atau penggunaan kekuatan berlebihan oleh otoritas maritim Malaysia terhadap 5 orang pekerja migran yang telah menyebabkan 1 korban meninggal dunia dan 4 lainnya luka-luka. Kementerian P2MI mendesak pemerintah Malaysia melakukan pengusutan terhadap peristiwa ini dan juga mengambil tindakan tegas terhadap aparat patroli atau petugas patroli bila mana terbukti melakukan tindakan penggunaan kekuatan secara berlebihan atau excessive use of force. Lapor Jenderal, lapor Presiden, lapor Pak Prabowo. Gimana Pak? Warga Bapak diperlakukan semena-mena, ditembak oleh keamanan lautnya Malaysia ini Pak. Kasih tindakan tegas Pak. Pemerintah Malaysia harus meminta maaf. Selidiki secara menyeluruh Pak. Tegas Pak Prabowo. Anak-anak jenderal yang belum follow aku di follow guys. Tinggalkan jejak dengan berkomentar kawan. Mantap! Guys, berita duka cita dari pekerja migran kita guys. Ya. Ditembak, 1 meninggal dan 4 kritis kawan. Ini memang ampun aku mereka ini guys ya. Kalau dengan Indonesia guys ya. Padahal kita ini serumpun. Bersaudara. Ini manusia juga. Dengar dulu kau Malaysia ya. Keamanan laut Malaysia ya. Jangan semena-mena. Nanti kalau kalian yang masuk Indonesia ditembak. Jerit-jerit kalian. Ya. Jerit-jerit kalian. Ini manusia. Kalian tembak, 1 meninggal, 4 kritis sekarang di rumah sakit. Pak Prabowo tolong ini Pak. Tidak boleh didiamkan ini Pak, tidak boleh didiamkan. Biar tidak terulang lagi. Rakyat Indonesia ditembak, rakyat Indonesia diberlakukan semena-mena oleh keamanan lautnya Malaysia ini. Anak-anak jenderal, kawal terus Bapak Jenderal kita. Untuk menyelesaikan yang begini-begini nih. Kecil. Ya. Menyala anak jenderal. Boom. Oke, saya rasa sudah jelas ya apa yang disampaikan oleh Kepala Polisi Malaysia, kemudian Pak Prabowo dan juga Wakil Menteri Ibu Christina ya. Kalau saya memahami apa yang disampaikan oleh Pak Prabowo tadi, Pak Prabowo hanya berharap adanya investigasi terhadap peristiwa ini ya. Dan juga Pak Prabowo memberikan pesan untuk kita bahwa jangan mengikuti hal-hal yang sifatnya ilegal. Jangan menyelundup ke negara orang. Nanti negara orang yang bertindak ya. Resikonya gede lur. Ya, kalau kata orang sini resikonya gede gitu. Jadi jangan ya. Kemudian Kementerian P2MI Ibu Christina juga mengecam ya terhadap aksi tersebut bila mana terbukti melakukan tindakan penggunaan kekuatan secara berlebihan ya. Saya tidak membenarkan apa yang dilakukan oleh PMI, sesuatu yang ilegal saya tidak membenarkan ya. Tapi mengapa harus dibalas dengan seperti itu? Kita doakan saja semoga 4 korban tadi diberikan pelayanan yang semestinya ya, dan semoga lekas sembuh. Kemudian untuk korban yang telah meninggal dunia, semoga Tuhan memberikan tempat yang terbaik dan keluarga yang ditinggalkan semoga diberikan kesabaran dan ketabahan. Amin ya rabbal alamin. Oke teman-teman, mungkin itu saja dulu informasi yang dapat saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. See you next video. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.